Chwng jorano belai khe chwng dam ma rwnai. Tamni bagwi hinba chwng Christian. Chwng discipline o ma tongnai. Ang miyabo sakha horo, Christian habwi discipline o tongmani ang khe prithibi o tei kunu jaga kwrwi kha. Ang bagwi chwng Christian wngwi chini time rokno chwng save ma khainai. Chwng maya thwikhai chini ani khorang khwnathokjakya bo wngnai. Kailabari rogo mai chabaya sini, Kailabari 8 o siyano 10 ta o Kailabari pastor kainai. Ma kaiya bukur saima 1 ta o. Kailabari paita paita wngkha 2:30 ta ba 1:30 ta. Nwng mai chai tongphuru ukumo bachai tongphaio. Ongna bo kok maya khwi ble. Ang bagwi chini time no jodi chwng maintain khaiya hwnkhe, chwng chini bwsarokno ukologo phaikhe chini bwsarokno chwng phwrwngwi kwlang thangmanya. Karon chwngno obohela ba chwngno negligence khlaimani bagwi chwngbo phwrwngma khlainai. Borok phwrwngna nangnai chini thani o tamo? Bujo narwkdi. Ang pastor no norok jodi o time no saya hwnkhe, tai kebo sanai tonglak. Ang bagwi norok time no kisa follow khlaidi. Girja 9 ta tongna chengna tongo hwnkhe, 10 ta hwnkhe thik 10 ta o ongkhorkhai nokni wnglak. 20 minute swkang ba 15 minute swkang nokni mangkhorni. Mai khe chwng time maintain ma khainai. Chini hamari khe mai chai paibai kha. Tabuk jorao ta. Borok 10 ta o chengnani. Thik 10 ta o no chengkha. Speaker bo phaikha. Phung aidrobo no 8 ta o no sok paijak. Bwkhai mai mui songma bo. Phungni 6 ta simi no songbaiwi 3 ghonta bai songpaibai kha. Kom phano 60 jona borok mai chanai ba 70 jona borok mai chanai ta. Phatarni ako bai. Ang bagwi chwng time no kisa follow khlai norok. Hwnkhe norok kha maloknai dong. Ang jotono no o jagao bachani bagwi koio. Ang hallelujah hwnkhe norok Hosanna ma hwnnai. Ang Hosanna hwnkhe norok hallelujah ma hwnnai. Waitham. Kok buji khna ble? Ang hallelujah hwnkhe norok Hosanna. Ang Hosanna hwnkhe norok hallelujah. Hallelujah! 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 Hosanna! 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 Hosanna hallelujah hwnmani khe Kaitor lobjak thung. Greek kok bai khe Hosanna hallelujah hwnmani Kaitor lobjak thung. Karon je Kaitor kwthang, bono chwng lobya tongmaya, hamya tongmaya. Jara phataro tongnairok, norok siring siring khe khna di. Ang ani kak sakni kok saglak, Bible ni kok se sanai. Tai girja tini Christmas Day, 25 December, jekhane borok tongo, jekhane ha tongo, Kaitorno lobo. Obo simiya, sorgoni dutrok Jisuno hambai rwi Kaitorno lobo. Tei ang hambai rwo, mothani leaderrok Don Vilasni, ano prai 25 din swkang ba 1 mas swkang ano saka, chini parao taklai phaina nangnai. Tini ani program Sagolima Kwthar Mothao tongmani. Oroni nongni local deacon, oroni leader bai malaiwi chwng salaikha hinwi se nokno ang phaio. Thanai July masni 16 tarikh no 18 tarikh no oroni leader khoroksa ano taklai nwng chini nogo ma phainai chini para hinwi sana tongo. Bai ang taklai kun jaga o phataro thangliya, thang phainani, thangnani kok tongmani ang cancel khaikha. Bagwi norokno belai kheno hambai rwo ano kok wngmani bagwi. Kaitor chwng jotono tini jora ani bihik bwsa bai nukhung khai chanani. Chwng jotoni bagwi Kaitor chwngno sujuk rwma bagwi Kaitorno hambai rwo. Ang phai khna phaio, Don Vilas kwbangma borok thwikha hwnwi, kwbangma borok rok thwikha hwnwi, chwrai bo thwikha, sagwnang bo thwikha, bura rok thwikha, bwrwi thwikha, thwinai. Karon kebo kwthang tongna bagwi phaiya. Chwngbo jotono thwinai. Ang bagwi chwng thwimani ukologo Kaitor bai tongwinani, Jisu bai malainani, oboni bagwi se chwng khatungwi tongo. Obono se chwng asai tongo. Ang bagwi ani biswas bai, ani poito bai ang mwthangjaknai. Ani chehera kaham bai, ani chehera hamya bai ang mwthangjaknani yogwi mano, ba kaham phano ang mwthangjaknani Ang hamya phano mwthangjagwi mano. Omo khe mo tamni khe by faith. Poito khaimani bisingtwi se Jisu Khristo kubui da phaikha, abo chini bwkhao ekdom clear da wngkha, kubui da wngkha. Christmas, wak bahan, wak kotor kotor chanani, pun kotor kotor chana bagwi. Ang bagwi dorsa tongo, Christmas chana nai. Bwkha mono bujio. Tamo khe chwng Jisu Khristo no chini mwthangnaisa, chwngno mwthangnaisa, chwngno phiyoknaisa achaikha. Aboni bagwi se chwng Jisu Khristo achaimani bagwi chini Mahapurush, chini mwthangnai, chwngno phiyoknai, chini sumsokno nakarnai, chini papni bagwi daityo nanai, chini sinni bagwi daityo nanai, aboni bagwi se chwng bini achaimani dini chwng chalai. Ang bagwi chama phano, cha bai phano, chama bai phano borok mwnwi se basiya. Mayo pungwi cha phano, hor diporo thwi thangnai kwbangma borok tongo. Ang paanch jona borokno phokha. Mai chabaiwi horni 1ta 2ta o thwikha. Thwikha. Christian. Ang bagwi bwskango bo khoroksa engineer, bini bihik college ni professor khai. Khoroksa engineer thwi thangkha, Udaipur bwkhak. Nagdikoni bwsajwk, Sunamuni sipaini. Ang bono swngkha, call khaikha. Pressure tongo kaka, hapheno pressure cha, bithi chaphini obehela wngkha. Khoroksa engineer, bini jibon. Bo bodoi 80,000 ba 70,000 beton mano, ang saimanya, kumu songwi saimanai, bini bwswk beton no, bini bihik Professor Jimmy, pastor hwnwi. Bini o Don Village o phaiwi bo tonglangkha Dologao, ek somoyo. Oroni thangwi bo, norok Don Village o girja kwrwi kho, Joygendro thangwi masingo. Bo girja khlaio Joygendro. Bicycle bai thangwi Don Village ni, ya, Dologao ni. Bini bwsajwk tini professor wngkha. Ang miya bo saka, jara tabuk phano Jisu Khristo no biswas khai tongnai rok, norok 20 bosor se naisingdi. Kaitor bahai khe hamari no norok nuknai. 20 bosor naisingdi matro. Ang bagwi je borok Kaitor no by faith belai khe biswas khai tongnai rok, 20 bosor naisingdi norok. Nok kaham, huk kaham, bwsa kaham, ba bwsa bwtwi lekha pora khai chakri mannai, norok 20 bosor naising. Kintu norok 20 bosor bo naising manliya hwnkhe, norok urumuru nangnai, na hoi rog biyadi, hamya chaya, virus koto kisu, tabuk chwng khwnao, teibo kotor kotor virus phai tongo. Oro chwng kwplai wngna nangano, chwng bachina nangano, tambai o Bible bai. O Bible ni kok bai chwng bachina nangnai. Ani jibono mono taklaino puila 24 din lummani. Kintu ang thangwi doctor thangwi check khaijak naimani negative, positive kwrwi. Ang mai twi chai manliya. Chini pastor o din hwnkha, tamo lal lainai khe tamo khorang kwrwikha. Hwnkhe obosta wngkha. Kintu hai phano Kaitor nangjago hwnwi tini jora tono kaimangni taklai o 2021 ni Christmas o norok thani kok sanani Kaitor jora kaham rikha. Hwnwi norokno Kaitorno belai hambai rw, norokno bo hambai rw. Chwng oro nugo, Bible o tongo, Khristo borok wngwi phaikha, bo phola bai kaham hwnwi sijakkha, bo suarirok bai nukjakkha, bini kok dopharokni bisingo pirjakkha, bo swngcharni bororok bai poito khlaijakkha, bo chuknohao tisai tlangjakkha. 1 Timothy 3 odhyay 16. 1 Timothy 3 odhyay 16. Jisu o swngcharo tongliya bo, chuknohao sorgo tisai tlangjakmani chwng nugo Bible o. Nono ano tlangnani bagwi, bo bai tongnani bagwi se chwng bono poito khlai kwrak khe tongna nango. Ang bagwi srif borodinni bagwi Khristan tangdi. Srif borodinni bagwi simi Khristan tangdi. Mol brum brumni bagwi, omor tongsakni bagwi chwng Jisuno biswas ma khlai, Jisuno chwng romwi ma tongo. Omo se Bible chwngno sao, chwng jara biswas khai tongnairok, poito khai tongnairok, Jisuno chini omor tongsak. Chini joto din Kaitor kwthang tongsak chwng bono poito khai, chwng bono lobwi thangmani, poito khai chwng thwimanani, poito khai chwng bachai tongmanani, phunugwi thangmanani, poito khlaimang khlaimang baksa belai khe bwkha tongthokmani bagwi, bwkha muchungmani bagwi kwbangma lamao baklai thango, buphango baklai thango. Ang swkango chini staff rokno ma saka, ba chini borokno ma saka. Norok thani kaisa motha kwtal wngwi tongo, obo wngkha Bishnu Kami Monu Masri lai thangwi. Borok oro, borok matro panch jona panch poribar. Chwng khwnabo rally khainai, borok 100 khe 200 jona borokno mai charwnai, borokni panch poribar bai. Ani 34 bosor ministry o, tini jora 22 phaikha ani 35 bosor ministry nai. 34 bosor ministry o borokni motha nukha. Ang nijini bektigoto bhabe borokno help khaina nangkha. Association chwng prai 15 bai 23 hajar. Bwswk wngkha? 15 bai 23, 38 hajar chwng borokno ma chubakha. Borokni ang sa nung. Kan bagwi wngkha, chini phato rang tongo, chwng mondoli no gothon khaina nango jokhon chwng executive salai sa. Bwskango chwng borokno bebak borokno khaina bagwi, borokni a utsaho nugwi chwng borokno chubai tongo. Bagwi khwna borok, norok jodi norokno kobogwi kwlango, khwna jodi norok girja khai man phaikhe, 10 ta bising borok girja chengnai, moni pore rally phainai borok joto jon phaio, borok jotono mai charwnai. 100 wngthung, 150 wngthung, 200 wngthung. Already borok miya marketing khai paibaikha. Tamo hwnba, tei ang mondoli no kwchar kha, prai 14 ta motha no ang kwchar kha, norok phaikha hinkhe mukumu kaisa kaisa tubui ma phainai. Nale chair, nale table, nale fan. Jotono raji tongo Kaitorni mungwi rwnani bagwi. Aboni borok khwna phungo baksa phainai, 1ta o baksa ongkhornai, 2ta o phai sok phainani bagwi. Omo tei khe program, program already chokok khlai paikha. Obo wngkha ani thangni kok. Tei kaisa ang bo sana muchungo, Jisu wngkha juda. Jisu semani 2020 o, chwng census o nukjak kha tamo, 67 hajar, 67,500 chwrai achaikha. 67,500, 67 hajar chwrai o Bharat borsho o achaikha. Census o. Kintu keboni achaima salo lobjakya. Karon borok mwnwi achaimani bagwi. Kintu Jisu Khristo achaimani salo dino bo, bo achaimani dino mera murinairok pondit rok jokhon khe Herod rajani bugra nogo phaiwi jagao phaiwi chwng raja achaima nukha hwnwi. Ang norokno pori rwkha. Lukni 2 odhyay 8 ni simi 10 jora. Mera murinairok Jisu Khristo achaimani kokno sapaina phaiphuru Herod bo hai raja sabo tongtai, o bisingo ohongkar phaiwi chwrairok prai o hao matro aphuru 1500 borok tongo oro. O Jisu Khristo achaimani jaga, agini borok le, agini family rok. Matro 1500 family tongo. O 1500 family bisingo prai 28 jona chwraino raja butharkha. A dino Jisu Khristo achaimani molo census manjagwi. Pondit rokno Kaitor saka, mera murinaino saka, norok Herodni rajani yakni ta thangsidi. Imango nukjakha. Imango saka. Karon Herod tamo chongwi tongkha. Kaitor bebak saimano. Kaitor bebak nugwi tongo. Ang hai raja tai sabo tong hwnwi boni bisingo ohongkar phaimani bagwi a jorao 28 jona chwrai. Chwla bwsa 2 bosor hoite 3 bosor kaya chwrai bwsano butharna bagwi order rikha. Bo butharkha. Bible se nugo Luk simi, Mathai simi kothoma kaham. Rama o cherub norok wngwi buma song kapkha. Ani bukhuk tong. Norok bwsani, norok bwsarokno 2 bosor kaya. 2 bosor kaya ba 3 bosor kaya, 2 bosor kanai, omtwi hai chwrai norok phurini sopre tlangjak kha kai, norok buma bupha tamo ma tongno. Ang bagwi Kaitorni planning, Kaitorni planning tamo? Joseph, chwng nugo, chwng porima khnakha, chwng o kok chwng sibo sio. Joseph Moriamno kaijaknani bagwi soiliya, tamni hwnba bo sak beriya wngjak, sak kuphur wngjak. Obo hai uansugwi tong phuruno, a Gabriel dut Josephno thangwi saikha, Joseph, Moriamno nini hik hwnwi khaina ta kiridi. Bo Phola Kwthar bai se sak dai ya. Bo Phola Kwthar bai se ogo bwsa twi-o. Aboni bagwi Bible se wngo. Bo Jisuno baya sa Moriam Joseph bini sak tangmaya. Omo srai srai khe Bible swijak tongo. Tamni hwnba swngcharo teibo kwbangma bwrwi tongo aphuru bo. Kintu Moriam Kaitorno kirijago, Kaitorno hamjago, Kaitorni kok khnao, Kaitorni bijap pori tongphuruno, o swmai kwcham bijap pori tongphuruno. Dut phai bono sapai khe, "Moriam, nini sanmani Kaitor khnakha, nwng Phola Kwthar bai bwsa beri wngnai, nwng bwsa chwla basa wngnai." Josephno nukjak phuru kai, Joseph khao tongwi tongkha, Moriam no kak sinani tabuk. Bo aphuru sakha, bo Phola Kwthar bai bwsa beri wngnai. Omo khe bono Jisu hwnwi mung phardi. Jisuni mung orthono mwthangnaisa, phiyoknaisa. Jisu chwngno mwthangnani, chwngno phiyoknani, chwngno bo bai tlangnani bagwi se bo swngcharo phaio. Aboni bagwi swngcharni chamung nungmung bai, don dolot bai, rang puisa bai, tomung chamung bai, mungsa bo ta bihek molokjak di. Obo swngcharni se. 1 Johan 2 odhyay 15, norok o swngcharo ta hamjak di, swngcharni manwirokno mungsa phano ta hamjak di. Jera swngcharno hamjaknai borok, bo Kaitor bai yachakjak kuk ya hinwi. Chwng tini swngcharno hamjakma bagwi, swngcharo tongmani bagwi, chini nok nango, chini rang puisa nango, chini ri chum nango, chini bebakno nango swngcharo. Obo Kaitor rwi tongo, rwi thanai. Bui ma chaya khe nwng ma chanai. Ani bwsarokno ang chamung kaham charwnai, nwngmung kaham khanrwnai, twi kaham khanrwnai hinwi sa. Omo khe chwng chini Kaitorno belai khe chwng chini Subrai Jisu. O swngcharo teibo kwbangma mohapurush achaikha. Chwng saimano. Achaikha, teibo phaikha, Jisuni pore bo phaikha, Jisuni swkango phaikha tongo. Aboni bagwi Jisu sao. Johon swimani kothoma kaham, 10 odhyay chwng nugo. Ani se swkang phainairok le sikok dakat mang se bwtharna se phaio. Ang le borok mwthangjak thung hwnwi phaima se hwnwi Kokborok o swijak tongo kaham khe Johon swimani kothoma kaham. Norok no swi. Ang le borok mwthangjak thung hwnwi phaima se. Hani saka bai nokhani tolao keboni mung rijak liya Jisuno karwi. Samung Acts 13 odhyay 12 pod. Hani saka bai nokhani tolao keboni mung rijak liya Jisuno karwi mwthangjaknai lama. Jisu Khristo simi se borok poritran manani lama. Jisu Khristo simi se borok phiyokjaknani lama. Jisu Khristo simi se mwthangjaknani lama. Jisu Khristo simi se nwng thwikha kai, ang thwikha kai, sorgo thangnani lama. Obo oro Bible o srai srai khe sa. Omono Jisu Khristo, bo wngkha chwrai juda. Bo belai khe chwrai juda. O tamo sa, bini phan juda, bini uansukma juda, bini tongmani juda, bini kok samani juda. Jisuni joto juda. 12 bosor boyosono bo o swmai kwchamni kokno, Pharisairokno, Sadukairokno, lamani kok, Bible-ni kok phwrwngmani nangkha bo. 12 bosor boyoso. Tabuk chini bwsarok 12 bosor khe tabuk nai. Bono uansukmani buji kwrwi. Kaham bo bujiya, hamya bo bujiya. Kintu Jisu Khristo a jorao no bo. Jisu aphuru tamo sa, are a chwraino ba waisa phano school-o thangma nukya kho, porima nukya kho ble, bo bahai khe a Jihudi basa bai bo pori tongkha, are bo uanama singcha a dino no phunukha bo. Amo khe chwng onek somoyo pora study khlaina bagwi chwng mondoli bai poito kakha. Chini borok, chini bwsarok, chini dopharok, chini borok munusurok mondoli bai kagwi tongo. Bwsa porna nango hwnwi school-o thango, basa tongo kaham kok. Kintu hai phano Kaitorno lobdi, Kaitorno hambai rwdi, tei Kaitorno suridi, Kaitorno kok khnai tongdi. Norok 20 bosorni pore ang 20 bosor basi glak, norok ang tini je kok samani, a kokno bwkha narwgwi jora muitu khainai. 20 bosor norok naisingdi, Kaitor norokno tamo khe muitu kha. Ang saimanya. Tei kaisa hwnkhe, Jisu Khristo salamani a Bible ni kok, okhore okhore joto nangwi tongo. Tini bo mano, khwna bo mano. Ani khajang takhuk tei bukhuk song, Jisu Khristo phaina kasukha. Omo bagwi tiyar wng di, swngcharo ta klai di, chamungo ta klai di, nwngmungo ta klai di, don doloto ta klai di. Rajniti o ta klai di, rajniti bai Kaitorno ta hachal ta khai di. Rang puisa bai Kaitorno nwng hachalo ta tong di. Phai di. Jeta khlaimani kaham kok, Kaitor bai tong di. Kaitorno twiwi jesa niti phano khai di. Kaitorno twiwi kaham samung khlai di. Kaitorno twiwi mothani samung khlai di. Nwng sokat mangnai. Prize rijaknai. Ang nono miya Bible kok samani rok kok porikha ang sai miya. Samungni 112 ni 1 ni simi. Ang norokni bosongno, norokni bongsono ang kuchuk kotor khe tisanai hinwi Kaitor samani. Oboni bagwi norok, norokni bwsa tabuk pori tongkha khe, 20 bosor norok naisingwi Kaitor norokni bwsano unnoti khlai karnai. Obo se Kaitor Bible o kok rwmani. Norokni bwsano ang unnoti khlainai, norokni bwsano ang develop khlainai. Develop wngwi tong phano, unnoti wngwi tong phano, Kaitor bai tongwi maya hwnkhe, Kaitorni kok khnai maya hwnkhe, twlangjaknai, norjaknai. Obo se ang Bible ni kokno twi ang kwcharmani tongo. Tei chwng oro nugo. Bo wngkha mwthangnaisa, bo wngkha phiyoknaisa, bo wngkha buini sai juda, bo sakphangno wngkha Kaitor. Kaitor kok mangwi chini thani phai sokpaikha. Bible chwng nugo, kok mangwi bo chini thani phai achai phaikha. Kok mangwi bo chwng bai nukjak phaikha. Jisu Khristo matro 33 bosor tonglangkha. Tonglangwi bo tamo salangkha? Lengjak, hamchajak, hoja hinwi lengjak borok no ang thani phaidi. Ang nokno lengna rwo. Baksa baksa bihik chakri khaio, hamjakma bwrwi chakri khaio, college professor, kintu Hindu, bo Christian. Mondoli nongkhorwi thangkha. Tabuk o swngcharni lekha pora rokno twiwi borok o swkango ang thangnai 16 tarigo bwrwi BA pass khaiwi, BEd pass khaijak Kolkata o. Kintu chwla madhyamik ma fail. Nwng bai kaijago. A bwrwini bwkha bwswk kaham wngkha ang saimanya. Omo khe chini bikon tong sao, a bikon tong sao. Abo kisani kok soinani. Karon swngcharo jodi uansukha khai, koi madhyamik fail, koi BEd pass khaijak, bo bai kaijakna bai kok rwo, abo tamo kaisa ang thangwi bo kok swngkha. Bishalgarh Madhupur. Kok swngwi 16 tarigo tangwi. Obo khe swngcharni, bo jodi bo uansukha, lekha pora gwnang. Kintu lekha pora tong phano, bo Kaitorno bisas khaiwi, ani hamjakmani jaga bo se. Bo yachagwi nao. Borok jodi Kaitorni kok khnai tongkha khe, Kaitorno hamjagwi tongkha khe, norok unnoti wngnai. Norokni bongso briddhi wngnai. Onek somoi borok mwnwi sao nijini muchungtwi tongwi Kaitorno dus. Ani Kaitor thani bwsa rwliya. Kintu ani dusno bo uansuk, nijini dusno uansukya. Nijini chayano uansukya. Ne, kwbangma Khristian tongo, tabuk mondoli bai kagwi tongo. Ang swkang swngbo, norok tamo, norok tamoni girja nukya. Life Deacon ni bwsarok tamo girja phailiya. Swngcharo kwlaijak. Rajniti o kwlaijak. Rang puisa o kwlaijak. Ang tham brum brum nukya borokno. Tamni bagwi swngcharno hamjago. Kintu o swngchar nono mwthangla. O swngcharni rang puisa nono sorgo rajyo rohorla. Nini rang puisa tongwi mano. Bank balance lakh lakh tongwi mano. Kintu mo mwthangla. Omo bagwi Kaitorno yaphardi, Kaitorno suridi, Kaitor chwngno hamjakgwi Jisuno rohorkha, ang tamo rwkha? Ani proshno. Ang nijino khlaio, ang tamo rwkha? Ang Don Bilaso ang khobor mano, 11 jona kormochari tongo, ang hisab khai naikha. Maso jodi 1000 rikha khe no, bwswk bai 1,32,000 rang phaio, maso 1000 khe rikha khe. Ang miya bwswk. Norok jodi Kaitorno yapharma tongkha khe, norokni a girja nok taklai norok building khlai mano. Yago rang tongo, kirna naiya. Nwng bwswk mannai, o rangni logi thangla. Yaphar de Kaitorno, tiyoi de Kaitorno. Ang teibo khna paio norok norok. Kerala noksa noksa no mai chari khibo, nokni rok mai chari khibo, 100 jona, 80 jona borok mai. Nijini bumung khainani. Wngwi bo mano bwkhao. Chana nang hwnwi bo hwnwi mano. Chara di kaham kok. Kintu ang Christmas ni kok Jisu ano, Kaitor ano Jisu no rohor kani bagwi ang tamo khai mankha, ang tamo rikha tini Christmas ni salo. Ang ri kaisa da kwrwi no dan ri mankha. Ang kamri kangsa da ri kene kangsa da ri mankha Jisu ni mungwi. Kene ani nogo ri kene tongo 10 ta. Ani nogo kamri tongo 16 ta. Ang ri rikha kangsa. Jisu ano rwmani ang Christmas gift kaisa da ri mankha. Ano rwdini samani ya. Rwkha khe nwng mannai. Rwkha khe mannai. Rinai di, porikha khlaini sabla Bible o. Ang nini bosong tamo khlai. Kintu nwng dan rina muchungya. Ang proshno khainai. Norok dan thupru. Ang 10 taka ni simi dan ri phaimani. Ang norok bul ta buji di. 10 taka, 20 taka. Ang 100 taka dan ri mankha thupru. 200 taka rijak mankha dan thupru. 500 taka dan thupru rimani, dos mangsa bade. Ang rijak mankha, ang nijero proshno khaidi. Bwkhao chongdi. Nwng unnoti wngna muchungo, develop khaina muchungo, bwsa bwtwi sikkito wngna muchungo. Sika masa tongo. Bwsa phaikha khaino DFO chakri mana tongo, DFO. Phaikha DFO. Tai 3 mas tongsi matro. Practical. Arunachal Pradesh o accident wngwi thwikha. Bwsa, bupha tamo khaikha se ma. Necktie khaui, coat suit coat chumui, bwsano lamsogo. Lamsogwi taina ba, bwsano kwthang tongwi khlaimani. Bwsa para accident wngwi thwikha. Ani jibono moro phaino omono ang uansukna nangnai. Ani jibono phano phaino moro. Ang phaikhe dukho nangnai ble, ani jibono. Ang bo nini bwsano ang kolok kotor khainai ang Kaitor kok rw. Lobmung 112, 1 ni simi 3 norok poridi. Soda Probhur prosongsa koro, Kaitorno kiridi, Kaitorni kok khnadi. Nini nukhungo rangchak bo tongnai, rikchak bo tongnai, rang bo tongnai, bebak no tongnai. Bagwi Kaitorno rinani bagwi kisa phano sondeho ta khaidi. Girjarokno sajaknani bagwi Kaitor sao. Girjarokno sajaknani tamo sajaknai? Ano chwngno pastor ba mondoli thangkha hwnkhe sao. Pastor, kaka wngna tongo, mama wngna tongo. Ek 10 taka phano girja nogo rang rwya. Abo khe 60,000 dokan o. Tabuk khe beksa bebosta tongo. Haikhe girja phaiya. Girja phailiya khe tamo sinai? Nangsa sinai. Girja phailiya khe tamo sinai? Chaya hamya o thang sinai. Aste aste girjani jara kaknai rok. Borok belai hamya wng thango. Karon Soitan oro prosroy khaio. Soitan oro asroy nao. Soitan oro sujog nao. Bwskang khoroksa Christian, Lembusorani, army, ang gothokjak liya, army kua o thangwi phasi chai thwi. Sokto jotono. Bihik kapwi se oda. Oko 10, 11 go bini condolence service ano phaidi. Tam bagwi? Amtwi hai bipod chini thani phaikha khe saborok se norok kok phainai. Soitan chwngno sujog naimang tongo. Norok 1 Pitor 5 ni 8 ni simi poridi. Sijai tongni, nai tongni. Soitan norokno monokna bagwi ayang uyang naitugwi tongkha hinwi sao. Buphuru sujog mano. Bihik bwsa keleng keleng ni phano. Buma bwsa keleng keleng ni phano. Dukho nangjagwi. Hik gwnang rok, sai gwnang rok. Hik sakni kak kakai, nokni kakai, bumti wngno. Chwng jotono knowledge thwijak khai se sai mannai. Sai gwnang rok, sai thwijak khai bahai ma tongo. Dukho nangnai, kosto nangnai. Kintu thwinai jotono chwng thwinai. Thwimani kogo khatungwi, Kaitorni hawa sogwi ta hinwi chwng nukhungna nangnai. O poito chini thani tongna nangnai. Chini khoroksa lab chikon, bihikni bagwi 1 mas kobong misi kapkha ko 1 mas. Boni salani. Kintu jokhon tei kapkha, Kaitor diporo imang thangkhai, bono phunukha hwno, sorgo rajyo bini bihik, sorgoni suarirok bai siri kai tongmani. Aphuru bini muktwi kokya bo thwikha. Omo khe omo hai biswas. Chwng Jisuno mannani chuknohao thangwi sorgo rajyo thangna bagwi se kunu mani. Jisuno biswas khlai. One time Christian tangdi, one time Christian tangdi. Chirodin ni bagwi Christian. Chwng Jisu bai tongmani chwng oro kebo tongnani bagwi thangya. Salsa oro chwng saichung ang saka, Khristo taisa phaiphinai. Bono nasingwi tongnai rok twlangna bagwi. Jisu Khristo phaiya swkang, Jisu Khristo phaiya swkang. Pode pod khai, chinno phunukjaknai hinwi Bible samani. A kok nangwi tong, nangwi phai. Omo bagwi Jisu Khristo jokhon phaiphuru, tini a Christmas ni dino bo ang bono khaima kwchangni kwlangma muchungo. Christmas ni dino bo kokno sai kwlangma muchungo. Hichangni thwi tongma khe khoroksa kwlangjaknai Jisu phaiphuru. Bukhukni mai sugwi tongkha khe bono Bible man khna agi khnakha. Bukhukni mai sugwi tongkha khoroksa twlangnai. Takhukni thwi tongkha khe khoroksa twlangjaknai, khoroksa twlangjaknai. Jara twlangjaknai rok borok Jisu bai tongwi nai. Jara twlangjaknai rok 7 bosor persecution manjaknai. Satokmung manjaknai. Karon nini biswas bumtwi Kaitor bebak nugwi tongo. Ani mujhe bo bai ang phano thangmano, nale ang phano kwlangwi thangmano. Ang aphuru wasini, kapsini kabwi, kapsini kabwi asiyo khe. Mukli kaisa bai chwng jara kwthang tongnai rok Jisuni kok. Chwng joto bini thani thangwi chwng thangmano. Tamo bukhukni neba, chwng bukhukni khe bukhukni Kaitor thani thangna sogwi nango. 7 bosor jokhon te, tabuk Kaitorni grace, Kaitorni khairokma tongmani bagwi prithibi o tak phano tanglaiya kho, tabukni bulaimani, tabukni tanglaimani, omono bulai o tanglaiya ta handi. Tabuk je rape khai butharlaimani, kogwi butharlaimani, omo bebak o Bible bisingo tongo. Chwng khnakha, Acting Commander, khoroksa pastor ni bwsla, chini pastor Gautam Jamatia, ani staff. Ang se senior, bini bwsa se. Bini thik, bini bo, kunu din kolpona khlai uansuk manya je ani bodyguard ba ana je sentry tongnai ano kogwi bwthar hwnba kunu din uansuk manya. Chwng tamo khe thwino chwng khe siya. Tamo khe jephuru thwi tongmano chwng Jisu bai tongwi nani. Jisu man bai tongwi nani, Jisu bai ma tongwi nani bagwi obo se khatong di, obo se poito khlai di. Ta khar di, rina se rina nai phuru khe ta khar di. Bible ano rinai, bono ang rinai hinwi sa. Ano rinai, bono ang rinai. Ang bahai khe rinai. Ani income, ani jang mangso, ang rija mankha. Rimaya kok khe cheng sidi, Kaitor ano rwkha. Bini bwsla, bini sajla khoroksa suchung ano rohorkha. Ang boni bagwi tamo rinai. A girjano Kaitorno lobna bagwi se. Obo tangnani bagwi ang tamo khlai mannai? Obo chwng saka, ang mumiyani saka. Chini hamari o chwng matro 11 poribar. Chwng tabuk dalan nogo girja khlaio. Chwng buini hukni khaklu moso, thalik, pai twlangwi, tok twlangwi chwng bo khumulwng rogo thangwi phalwio. Ang pastor ni thangwi, abo Kaitorni samungni bagwi hinwi borok onek ta income khaikha. Soilangta rogo wak bwsa rok tangwi chwng phalkha. Hingkhe chwng building khaikha. Bwskango chwng tola paka. Mo nong se, omo se kisa torano lok mankhai. Kaisa lok. Norok kolpona da khaimani. Wansuk ya mano kun poribar Christian khoroksa kun kormochari kwrwi tabuk building rogo da, ya, girja khaio hwnwi. Omo Kaitorni hamari. Omo Kaitorni hamari. Omo Kaitor tamo khlai hamari khlaino. Tini nwng riya rinani khe chongkha, chongphuru khe nwng kharkha, girja phaiya hwnkhe Kaitor nini bosongno mwda mwrwkno naidi. Kaitor mwda mwrwkno. Jisu Khristo no chini bagwi bebak rwbaikha. Chini bagwi kwthangwi phai phunukha. Sabo tong phunukdi. Bo sastro sa tong phunukdi. Jisu Khristo hai achaiwi paiwi, thwiwi paiwi, hakorni thangwi bachanai sabo phunukdi ano. Tubudi nongni sastro tubudi. Gita o swijak kwrwi, Mahabharata o kwrwi, Ramayana o kwrwi. Sudu o Bible o kwrwi. 1 Korinth 15 odhai no poridi, Jisu Khristo thangwi kwthangwi bachanai. Bini kono sabo sanai? Tabo Jisuni kono sabo sanai? Phatar thangwi ang ma sanai. O 34 bosor ministry o, nono a Don Village o onek din tongmangwi, bujakna hwnkha, rwkhlaijakna hwnkha, butharjakna hwnkha. Jisuni bagwi khaklao lathi rijakha. Kaitor tabuk kwthang tongo. Kaitor tabukbo kwbangma sikito engineer, doctor, engineer thani o kok sana bagwi ringo borok. Chwngno ringo, ano ringo. Chini phari phai kok sapaidi. Net bai kok saruo, nogo tongwi. Tamni bagwi? Obo Kaitor sanai. Ang bui hai lekha pora gwrwng ya. Ani matro Bible kisa training rikha. Ang bagwi ani biswas se Kaitor sanai. 5 bosor Ramon Konia romwi albaikha. 5 bosor. Bagra kogwi mai balkha. 5 bosor. Kintu Kaitor ano ring horkha ya. Ang bagwi ang kwcharni muchung. Norokni bwsano Kaitor thani yaphardi. Kaitorni samung tangna bagwi rwdi. Kaitorni bagwi yapharwi rwdi. Ekdom sacrifice khaidi. Kaitor thani pura puri yaphar. Unnoti khainai sabo ba? Kaitor. Develop khainai sabo? Kaitor se. Rwdi Kaitor. Jahate mone prani rwdi. Bosoro waisa ang kwrwi rokno gift khainani bagwi bwkhao chongo. Bwskango Capital Church ni borok lomba video o kombol baglai thangkha. Kaham kok. Mankhai paiya. Ang tamo rini tamo mo thorno Kaitor bagwi samung tangnai. Nwng rwmani, oro nwng kwlangmani mose Kaitor rwnai. Tai jodi tabuk phano Jisu Khristoni mungwi ani office o, ani bazar o, ani town o, ani city o jodi tabuk phano Jisuno ang siniya. Rastani bazar go. Ha, pastor, 5 taka pagar de. Kaitor nugwi tongo. Na ami Khristian. Ang khakla buisa ang Khristian ang nugwi. Kintu onek Arunachali tongo Khristian phano kirijagwi khobwi phano tongo. Onek borok tongo. Ma pha thwikha khe kirijagwi somaj hisabe bokhorok sirijagwi tongo. Jisuni mungwi sakki riliya, Jisuni mungwi gosi riliya, kirijago somajno, kirio dadano, dada officer hwnwi, dada officer level ni borok hwnwi, first class officer hwnwi, bono kirijago, bokhorok sirijago. Ang bagwi chwng Kaitor bachadi, Jisu o tongdi, nwng hamari rwnai. Tei oro soro tamni. Ekta bak nani do. Jora sokha khe, hinkhe no Kaitor bini sajlano rohorkha, bo borokni ogo achai phaikha. Galatia 4 odhyay 4. Thik jora o Kaitor rohorkha. Nono ano nasingnani. Borok a Don Blas ni borok samung paiya, bo tabuk phaiya hwnwi Kaitor hwnla. Bo thik nini samung na pai paiya nasinglak. Bo thik jora o no bo Kaitor Jisu Khristo no dagi rwdi. Thangsini tabuk swngcharni borokno thangsini. Kirima singcha wngwi sao a saka o swngchar swnam phuru simi tabuk phano, tabuk phano wngya kho. Noani jora je borok soto soto hajar hajar borok thwimani. Tabukni o jora o wngkha Jisu Khristoni second coming o wngkha lakh lakh koti koti borok hor bai thokjaknai, butharlainai. Koti koti borok. Tamni Jisu Khristono yachakna siya. Jisu Khristono poito khlaina siya. Bible tamo se porichoi thana. Jisu Khristo phaimani karon khe Soitan bai borok sitarokno mechenna bagwi se phaiwi sao. Aboni bagwi ta kiridi. Norokno oro kibo swijak tongo. Tamo ta kiridi, ang norokni bagwi kothoma kaham tubui phaio. Tamoni kothoma kahamo? Luk 2 odhyay 10. Obo bebak borokno khapang srang rwnai. Nwng Jisuno manwi jodi khapang srang rwya hwnkhe, kha tongthok rwya hwnkhe, tei lama kwrwi kha. Ani kha. Amo phadi, chwng Jisuno romna bagwi sak khlaio. Jisuno poito khlaina bagwi teibo kwrak kwrak wngna bagwi sak khlaio. Nwngnai borok ta nwng sidi, hamya khlainai borok ta khlai sidi, kha kiphilwi phaidi. Jisu Khristono poito khlai sidi. Nini bosongo lama hamari manna bagwi hinkhe nwng bwkha phirokdi. Tei lama kwrwi. Thangwi naidi. Kun jaga tei lama kwrwi. Kha kiphildi, Jisuno poito khlai. Jisu se chwngno mwthangno, Jisu se chwngno phiyokno, Jisu se chwngno Kaitorni hao twlangnai. Angno lama, angno kubui, angno mwthangnai. Ani bisingo phaikhe khoroksa phano mwthangjaknai. Ani bisingo phaikhe khoroksa phano mwthangjaknai. Jisu Khristoni aswk kwrak command, aswk kwrak kok, kwrak kokno chwng poito khlai yachakna nangnai. Poito khlai ma tongnai. Chini hamari manna bagwi chwng chini bosongo Kaitor hamari manna bagwi brum brum nai tongo. Jisu Khristo thwimani bisingtwi butharnai Soitan no sokomornani bagwi se, phiya thwinano kirijagwi seleng khati ma tongnairokno phiyokna bagwi se bo bahan bwthwini borok wngwi achaio. Hibru 2 adhyay 14-15. Kaisa porna. Jisu Khristo thwimani bisingtwi butharwi mannai a Soitanno sokomorna bagwi se, phiya thwimano kirijagwi seleng khati ma tongmani tongnairokno phiyokna bagwi se bo bahan bwthwi ma achaio. Chini Jisu Khristo 100 bar ni bisingo 100 bar bahan bwthwi achaio. Nwng lengtwi bo lengjago, ang thutwi bo thuo. Nwng thutwi bo thuo lengjagwi. Chwng Bible no khna, norok khna kha. Jisu Khristo rumo thujak. Rumo thujak. Thwiya phano khai rum kuluk, kuluktwi, kuluktwi, kuluktwi. Bini sisirok thangwi sochakha, "Probhu, nwng chwng thwina naimani nukya de?" Bwswk khe kiri khena a sagoro, Galili sagoro. Jisu bachaui twi yang, yang twi thangdi, nobar no dagi rwkha. Twi bo jam rwkha, siring sari. Nwng no muitu manya de? Ani kok wngkha. Ang muitu manya de a bisingni kokno? Kwbangma hamya hamri rwmani, mokol nukya nukri rwmani, himmaya himri rwmani muitu manya de? O Bible ni kokno muitu manya de? Abo nwng kubui hinwi uansukya de? Nang o degree ni boi, ano Kaitor kwthangni kok. Tamni ang swngcharni chabo kwlai ang Jisuno yakarwi ba? Tamni swngcharni rang puisa nugwi ang swngcharni Jisuno yakarna ba? Thepano thwitwng hinwi kok Bible. Mata sima kothoma kaham porjise. Thepano thwitwng je ano nasingwi tongnai, bono mwthangnai. Soiman suknai borok bo se mwthangjak. Sujuk mankhe sadi, jora phano jora ya. Mono tabuk ang pas riya phano ang Khristo hinwi jotono saimano. Ani isa tamo saimano. Salo khoroksa phano Khristan Jisuni kok sanani omo sani sujuk rwtwk tongo. Mono thangkha khai wansa wngkha. Ano Khristan hinwi saimano. Baksa to pastor hinwi saimankha. Ang sujuk naio, bo jora sujuk mano. Nwng sujuk rwtwk di, buphuru ang Jisuni kokno thaisa sujuk saimano. Koilasor thangphuru de, na Dologao thangphuru de, na bazar thangphuru de, ang Khristan hinwi porichoi rwnai. Obo sujuk rwtwk di. Nwng je gosimani prize kwrwi. Mathai 10 adhyay 30 pod. Luku bwskango ano gosiya khe, ang bo chuknohao sorgo raijak ang borokno gosi glak. Belai khe kirima singcha to, belai khe be careful. Ang kebo jodi Khristan ni porichoi rimiya hwnkhe, sorgo raijak ang Jisu bai siniya hwnjaknai. Sabdan khe ma tongnai. Ta kiridi Jisuni kok sanani. Ba tab tab ana di. Bible se kahai tongo Jisu Khristo. Tamo sanani nang nono phai rok phai phuru, darkar phai rok phai khe, SP rok phai rok phai phuru. Nwng tamo sana nang bukhuk tei ta uansukdi, ang sanai di sa. Kintu nwng Khristo jotoi nwngwi chawi bujak kha, tokjak kha, buini twi miya kangkoni seat, rubber seat khokma hai Khristo wngwi khogwi bujak kha khe ang tamo khainai ba? Ang to khainai kunu kok kwrwi. Kintu Khristo ni satokjak kha khe, Khristo ni bujak kha khe, buji siri sorgo tini prize khatijak hinwi Bible o swijak tongo. Omo se chwngno, tini ang omono norok thani o Christmas ni message mono rwnani muchungo. Poito khlai tongdi, kwrak khe tongdi, Kaitorni samung tangdi, nwng prize manani bagwi ang thwi tangphano ani bosong, ani bongso tongo, borok Kaitorni samung mano. Borok Kaitorni samung mano. Abo Darlongrokni centenary, 100 bosor pa lai thangkha. Chini kwrwini rogwi borok tabuk 4 lakh rang rani borok gosijak chini pension phan chwng rang manya. Mondoli rang rohorliya. Rohornai mane rohorwi tongo. Kintu baksa baksa Kaitorni samung bagwi hinwi rijak hwnkhe girjao dao. Table paio, karai paio, dek paio, dakchi paio, Godrej paio, paidi kaham kok. Kintu Kaitorni samung bagwi hinwi yapharmani Kaitorni samungno puila rohordi. Kaitorni samungni bagwi tangdi. Kaitor chwngno rwna bagwi tiyar. Chwng sak ma thangnai, samung ma tangnai. Siklarok, muitu narwkdi norok. Samung tangdi, poridi, porni borok poridi. Tabuk gamla kg kaisa se bwswk saimano, 80 taka o sal swngmani. 80 taka kg. Kaidi. Srangwi kaidi. Hor Kaitor hambai. Ang biyabo saka, ani jibono puila Gul bazarni 25 takani surti kanwi phaio. 25 taka ani bwsarok ang sao, "Ei, norok tabuk kanwi tongmaya, ni basi rwmani. Bobo kanwi bo tongnai kanmaya se, nwng ang nok saro thikajak, budugo, mo tamo hwnkhe wngwi ri." Iri Kaitor emon khe rikha hamari. Omo bukhuk bai sana lab kwrwi. Nok tangkha hinwi se dui second khai tei sombar dui second khaikha sorkari nok hinwi budbar khe objection bini nok tongo. Kintu ang khe thani dar khlaiya. Wanjwi thani baki rok nok tongo. Girja nogo rio. Ang nono sao. 10 bag cement nango, nahardi, norok gari gari. Joyonti o ang miya kaisa kok khnamani belai khe dukhu nangkha. Kaisa befit khe tonmani 1 lakh 30 hajar rang khoroksa khoroksa khe. Miya Dipon sahoro. Ar tam khe khlai norok khna, khna soni se, 29 ta se Golden Jubilee. Girjanokni phani rang khorok tang thangkha, bo sibai khe, o rang beng nang sakani khe. Omo Christian. Omo Christian tongmung. 1 lakh 30 hajar kom de, kwrwi tei, kwrwi tei, sokti sokya tei, ma tei, ma tei, tei, tei. Ang 12 bosor bwrwi rokni cashier, general cashier khaikha. Lakh lakh rang twikha. Ang chakha kai pastor kwbang. Nang Kaitorni kiri ble, Kaitorno hamjak ble, bo Kaitorni puisa ble. Bo amon sao, one time Christian tamo. Jisu Khristo achaimani o nini ani bagwi. Chwngno mwthangna bagwi, chwngno phiyokna bagwi, chwngno sorgo rajyo bagwi tongna bagwi. Bono mwthangna bagwi. Aswk wngthung, Kaitor bini kokthai, chwng bagwi chwngno jotono kwtal khe hamari khaithung. Amen.